Пиртен сарӑмсӑр уйрӑлса кайнӑ Олег Мустаева, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи чӑвашсен наципе культура автономийӗн ертӳҫине, Чӑваш наци конгресӗн вице-президентне ӗнер ҫуралса ӳснӗ ялӗнче Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫ масарӗнче пытарчӗҫ. Ӗмӗрне тӑван халӑх пуласлӑхӗшӗн ӗҫлесе ирттернӗ ентешӗмӗрпе сывпуллашма ҫӗршывӑн мӗнпур кӗтесӗнчен йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Нумай нациллӗ тӑрӑхра 1989 ҫултанпа пурӑннӑ, унта чӑвашла теле тата радиокӑларӑмсем уҫса ертсе пынӑ харсӑр ҫамрӑк Чӗмпӗрте пурне те чӑваш халӑхне вырӑна хурса хисеплеме хӑнӑхтарнӑ. Ҫакна ӑна юлашки ҫула ӑсатма пуҫтарӑннӑ ҫӗршер ҫын ҫирӗплетрӗ. И самая главная благодарность, самая большая благодарность, это то, что мы сохраним чувашскую нацию, чуваш, чтобы наши дети говорили о те. Мои дети тоже называют меня о те, а не Ульяновск облаҫӗн губернаторӗ, культура министрӗ, журналистсем, ытти сумлӑ ҫынсем унӑн халӑх чӗринче хӑварнӑ ырӑ ӗҫӗсене ас илсе ҫутӑ сӑнарӗ умӗнче пуҫ тайрӗҫ. Ӗнер тӑван тӑрӑхне илсе килсен Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа чиркӗвӗнче кӗлӗ каларӗҫ. Пысӑк ҫухату мӗнпур Елчӗк ҫыннине Олег Мустаевӑн ашшӗ-амӑшӗпе, тӑванӗсемпе пӗрле хурлантарать. Шупашкартан, Хусантан, ытти тӑрӑхран инҫе ҫула ҫывӑхлатса килнӗ ӗҫтешӗсем Елчӗк районӗн хисеплӗ ҫынни ята, Ҫеҫпӗл Мишши премине тата ытти нумай-нумай сума тивӗҫнӗ Мустаев ҫӗрҫул каялла поэтӑмӑр чӗннӗ чӑваш ачи пулнине ӑнланса илнӗ. Паянхи кун пирӗн чӑваш наци конгресӗ, пӗтӗм регионти чӑвашсем питӗ хурланаҫҫӗ. Олег Николаевич вӑл чӑнах та идея енчен, чӑвашлӑх енчен питӗ ҫывӑх юлташ пулнӑ. Калас пулать ӗнтӗ, вӑл Чӗмпӗр мар, Чӑваш наци конгресӗнче вӑл регионсемпе ӗҫлекен вице-президент пулнӑ. Паллах, пысӑк ҫухату. Олег Мустаевӑн мӑнаҫлӑ чун-чӗринче пит-куҫӗнче яланах вӑй выляса тӑратчӗ. Вӑл пӗр сӑваплӑ кӗрешӳрен те ҫӗнтерӳсӗр тухман терӗҫ ӑна яшлӑхранах пӗлекенсем. Ҫамрӑкла шухӑлӑхпа мӗскӗн пуличчен вӗҫкӗн пулар тетчӗ вӑл ялан. Йӑхташсем пурӑнакан кирек хӑш ял-хулана пырса ҫитет-и, тӗрлӗ халӑх пӗрле ирттерекен пысӑк уява хутшӑнать-и, вӑл туххӑмрах туслӑх картин варрине лекетчӗ, хӑйне юраттарма пӗлетчӗ, ҫавра ҫил пек ҫаврӑнса, ыттисене хисепленине палӑртса пурне те чӑвашсем авалхи хӑватлӑ халӑх иккенне ӗнентерме пултаратчӗ. Конгресӗн ӗҫӗ вилӗмсӗр, вӑл пирӗн хыҫҫӑн та юлать. Пирӗн хыҫҫӑн пыракан ӑру тӑван чӗлхене пӗтерекен ӑру пулса ан юлтӑрччӗ. Ҫавӑншӑн тӑрӑшмалла халь пирӗн. Вӑл ҫав тери йывӑр, ҫав тери пысӑк яваплӑх. Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш филологи уйрӑмӗнче чунне парса ӗҫлекен вӗрентекенсен сунталӗ ҫинче туптанса тухнӑ кӑвар чӗреллӗ ҫамрӑк, кукашшӗнчен ултӑ ҫулта купӑс калама вӗреннӗ ача студент чухнех кӑтра пуҫне ухса, ура тапса, куҫне ҫатӑр хупса купӑс калатчӗ. Пӗр кӑмӑллисене хӑй тавра магнитла пуҫтарма пултараслӑхӗ пысӑкчӗ. Ҫак асамлӑх унра ҫӗр ҫула та ҫитмеллеччӗ. Нимере хӑйне хӗрхенмесӗр халран кайиччен ӗҫленӗскер, карӑнтарнӑ ухӑ пек пурӑнчӗ. Паянхи чӑваш арҫыннине ҫӗнӗрен чӑваш эрешӗллӗ шупӑр тӑхӑнма вӗрентсе ҫитернӗскер, уявра чун каниччен канма тӗслӗх кӑтартса пынӑскер, аллинчи купӑсӗпех ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайрӗ темелле. Унӑн сӑмахӗсем ҫӗнӗ ӑрушӑн ҫул кӑтартакан ҫутӑ вырӑнне, тӑвалла пулсан та малалла тени. Эпир вӑйлӑ халӑх. Хальхи самана пирӗн ҫӗнӗлле пулма хистет. Ҫеҫпӗл Мишши сӑмахӗсем ӗмӗрӗпех вилӗмсӗр. Вӑл каланӑ хастарлӑх ыту тумлӑ пулӑр ҫӗршывӑн хастар ачисем. Пинтен ӗлӗк каять те уйрӑлса сарӑ ылтӑн парсан та юлас ҫук. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Алексей Енейкин, Святослав Петров.